PSLC के नॉन काफी कमिटेड लोग हैं Lalu nili tum jasa met pani si het alam posi mu pensta me than lo so teng sin li padam pon po bang puson si lang jang tang tum ke cuba lang le thek lok ta ka phiri pusona thak se la son nang man delun tum pini athe Kongres phansa me ni tum ningkan kre phon ningkan thong kep ni tum apor pi elora da tum apa hai elu hasota arong tin adon tin athak lo ke damla tum karbira da phan ni tum phan bona pino ni tum apa hai no tum hemprek na ban pi po sinang pulo sita pini aninda chechar si derlo pulo tang te itum koson si ningi theun po la sila sona taxi ni tum bangke la ke elan to ma chedon de busi chicheng man tum pulo la pen pan siat samela so numison ke file hut pen ni tum hong ni tum hasina protest sulo da la ta Kongres do ko join lo hada Kongres lom bihari beli tum do o hada ala tum karbi po join ni tum phan hada Kongres ong ke klem namni tum ta bihari tu bena bangli tu bena tum sa dak sang che song thura perlo tan on te tum so ereng so puang deng sidolo ni to la ke athe pipolo polo tang te hala tumta nai pudunji adime bangke adak do koklo latuman pudunji pulotang te amasia Kongres PNPSLC chelang thukung ban nitum claim rapet nitum dam rapet nitum mai meeting claim rapet nitum long arpu nitum kupli homosti long arpu do an tum claim rapet atum ta patumi diga bangke nili phanta nakang ton nili phanta nakang chiang deng do koklo pipolo pulotang te la anani la son phupelang nitu la sonji pu matha the nitu sitame la so ang deng mang do kok pulotang te lake Kongres tumang kada kali cuan dalo mapusi mathami melo latum han pulo tang te latum among ta chipopo putong ke mathalo ni pilone lapen penang atum nang pulo latum ke BJP phansi kam claim BJP agent ta hopuni tuman la ansi ni tum claim rapet itu masongjan tum claim rapet arpu do la members tu ana tumata la ansi atum mon pa jablo latum ke BJP long pasi tangka choban dalo latum BJP long tangka choban dalo BJP agent lo pane tum nang puthailo hala so ni tum ke theba ta sota pulo ke damtang la tum ke council cari tang lo posi ni tum nindok de posi tum macam paklang nang koklo tum nindok de lo non ta la son la thak le popu ni tum chini ako la son vek puno ne prang ta la so pena jok ni tum mang ke pulo ni tum jen posi nang pumati di non ke bangji ke pudak bo BJP phana jok the Kongres phana jok the ni tum ke la ka jak tum manghu ta haira da tum non jok si ke jok ji pulo tang te na lo ni tum ke jok popu ani ke ma tha do kok ta hai mane a jak tum ani dok de tum do pik elan sa lo ni dok de tum do pik a the ke dam tang sa me central committee na ka cheng wai tang lo homosti in koi rat thok pan tha hang hola so la se homosti in koi rat thok pan hang era phi LA committee tu man hang era phi hadak ching wai lo la pen ching wai long sa me ke te ba bang ke la lo hada bang ke anu tin sa me lam the je bak lang lo elan sa long bang ke do thek the po tum se ke ong majority 80-90% na bang ke majority long se do lo elan sang ni pulong se do lo homosti hini an bak se do elan sang ji po lam ha so ching wai pulotang ta la so teng pulotang te a hokper kache dona bangke anu tinta daga bangke itum elan to madu thek busi hasud mathalo sida me dengbor idarlo central men dengbor idarlo amasi pinia bangke elan to bangjuilo dak pensi munit tum non kache pho bangjuilo elan sa tuma jhak do koklo elan sang ne po jhak tum do koklo lasi elan sang ne po tum jong se matha tum do pulotang te nitum konalo ke jok po ke mang hulo pulotang te nota thengrong nitum ki pugang tum bangke athe BJP phanle pahai ta la sona thaklo Kongres phanle la pahai ta sona thaklo ke phoji ke siberlo la kerata tum tala ke chini nangji nona bangke hak dam tanga bangke nang cobai aning kan krepon kan ko tuma cobai lo ponon cobai bilo la kalilu BJP ong nang cobai ong lo Kongres nang cobai lo Kongres non BJP tum ta non kan krepo non cari boilu la tum ta non arong aku dam thulilo ni tum ke hemprek nang ban pi dat popo ning jelilo ke dam tang ko ananing kanone hemprek ga farman la tum arong ke dam arong tum rara phane thandam sarfisar phuan thandam ke chak takang alam pini ani anta papleng ning kan krepo cari anta papleng te la ke ning oi mela ka ning duk me la sila sona taxi ke dam tang lam tini det pugali dani anu tinta itum Kongres atum ke dam tang itum na chubai delo non ke chubai bilo hala kalilo BJP tum na son thalo Kongres tum ta na son thaklo la ke tum mara itum kar bira tum chini nei jongsi puthot jongsi Kongres na phai thu det Kongres jongsi na hai det pulo tang te itum ka chesong thu nei ke akola tum hasi itum chesong thu nang lai pe seratu pulo tang te itum ko aphoi ko ningkan ko ansi tum chesong rat po ko ansi tum chesong un po la solam serat fan jasme paklar kang tum Kongres aphan Kongres atum aphan Kongres pu party koman tu bensi khe phan kaching hon pu party kacheman lo back pachu hedjong jo padap VGR aputhak eviction nangji pu aputhak kache song kar bira atum ethe bak Kongres alidar di non la Kongres candidate Agustin hi ethe bak kaning je lam the chipi dun doloma lam the ka chipi dun ji ke hello pe ka lam lo hala
eviction ke claim ji pu bang ka phire hectic than se boha ke chak thu adi ma long si along le long si boha ke chak thu lasi lason tum han ke election le high date si tame lake hab kunat ne pen angtan pen ke wang ke chi ke bia so tum han ke lake latum ke arplung a helu si APHLC ke manga bang ke lake tini ne de nei ratun ta la pen APHLC long APHLC phan ke kroy ratum stame APHLC ke mang mate il tu make mang bang ke tini ni de nei chela pen chelar li de nang ji ka chelar li tu make mang ke lake ke che ke bia so phan voter list pen ing thanang ji la pen ke long le phelang ki pi an ta me la ta il tum cherai lap nang ji la pen laton arplung lap nang ji pusi il tum make mang si kongres pen ka chelang pulotang te lake il tum tame ke che ke bia so tum phan dak adi mak long be thir klong nang pu lasto ka che kroy dun lo lake lasi nilihin pen abang ke las bangso airline sa bangke nilihin pen klar dak lo nili ke lake che kroy dun thek the lake kongres phan ke pahai lake BJP phan ke pahai ateng lo athe thang ka che prek ave ke che ke be so pen apan pencil tum chelang rap toy ilitum BJP aphan bangke iltum jong dun thek pen jong dun nang po ke che ke be so phan alom ke pe the ha voting rights ki pi tang ho ha long le phelang ki pi tang ho lahai ke litum jong dun nang po la pen mi pi glam lo seta me la son dak thak anut ka prek atum phan non kongres atum ta ke chi ke be so pen si chelang toy lo si nona bangke dak rong khang pen na bangke ilitum kongres phan si ki pinang ji pokele BJP phan ki piat teng lo ke don tu lasi patumi nomination alama bangke kapek thang tali nil tuman lake apor lit por lo poke lake lam chobai lape non nili kaningje alam si nili lam arjun nang labji pula pukali nang litum ang thek nang ji pula nang te hamren DC office long damon nang tum sa hok pat lam chining tung pula nang te hadak damon nang tum ang thek long po nil tum chingki ching wai lo nil tum lam chedan lo hadak nang kroy po pulo apor bang chelang et lo chok lang pulo bang nai kroy po puhut si kongres atau mabang nang utpat dun dul ada DC office ki prijian thak la sona situation se hadak ka create lo tu mane nili phan mane hala BJP thon bang ke chedan he nili phan bang se na chedan kam na the nili phan nomination apa file long le de ji phan nili phan ana fere lo ma nili jong se nomination file fe de lo pladang te ke haiji bang ke kok dong lo ma kongres dum kali ke mati kong party high command atoi pen si nangli bang nomination pidun lo pusi nangli ning yelo the party high command pen bang ke congress pen alliance do pusi dak bang che party tedet lo pang thek sige klang lo poi phil lo puloten nangli koson nangli pan koson si nomination kapapal thu lo la nili mena bang ta sung selo setame central committee pen bang si de mune to mat haji angtong tie ke hai central committee ba angtong tie hai pusi mathali me angtong tie ke hai kali angtong tie ke hai pen anu ka prek lo chi signal file damon pu so teng sini li ke file dam lo non mat ke ni li ningje dak tung te athe nili party dong se do bom la nili ningje mi chena se ningje po setame nili phanjong se pen up dik penjong se nang li dak so party long ke doji or avelu nang sort pro ni hala bang ko ningje thupo lasi alam ke hok lo nili pan party pen si nang ke toy jong si kali pulotang te alang litum kali puning je non la pen ke jong si party pen si nang ke toy kali pulotang te nili phan arona teng pen di na expel plono jong si nili jong si ke chok chewek nili ning ke hang teng pen si nili jung ning ke hang teng pen si nili ke claim ke dam pulotang te nili phan copy action mana engine en pasialam the peklar nang idolang nangli tum bang non APSLC abang ke candidate awidan lo rong khang abang ke tang de nangli tum ke alliance ke krei butum lo lo de koma phansi non du election bang support dun lo lasi komar phansi ka support dun ji ma alam dam de aprang si ke isi party alam atoy ta nili si ka respect lo la pen ke dak rong khang rat ke nang tum ka do beta non long ke social media anutin ta or website lo ta thek long ji anutin ta lam chi pi rep lo nili tum ke kongres phan thulok ke la ke vote pi la puda ke lang la puda ka matha pe se nili ke file dun lo la si nili hen pe na bang ke ki pudam ji ba komar phan si ki piji ma pu bang ke la ke manduta manghunang ne BJP phan si pinai pe nili pu pe la pen kongres na pinai pe nili pu pe hadak dolang ke nota long jok na
oh kupi chong ha pal tu ma voting rights ka cepet nang ji ke athe nang haide ta la son thak thak lo ti BJP phan ko son ma ka che song la son thot lo congress ma che song nang ji ke nang li hemprek nang PG pu ko son lo hemprek la nang PG pu alang li tum ning je pu sta me ning kan ko ane congress phan ta war sai pier lo hala sura bangke hemprek nang pipo puta hemprek lama puta ka ning je masih ae non power avelo hemprek nang pipo hemprek pelong nang pulilo lasi nilihin pena bangke nokta si nili ke pivek po nili voting rights nili cepat rt nili ke manglong si non nili charge up thebla nili la so ke manglong ke chi ke bia so men voter list pen kang than la pen ke hempe ka farman si nili non tan nili arjap thebla nei pen nili tap peklang po sitame nili pinie bangke nili APHLC party phan ke pai no dunji mate ke pai rem dunji pu phan ke kali ini non anta APHLC long si do bom la si APHLC farman si nili claim bom ji APHLC ke pai asai si nili claim bom ji si coba di nil tu mahin pen bangke kapek thang ki pudam ji thai velo la an vela kadang substitute tapen ke mohet jong hala sarki rong phar ke hay alam lo hedi alang li keng kam ma jor bang ke mip pik lo tapen alang li phan APHLC ke kroirat tamalang li phan churu nang ji athe alang li inut airlines kroi kre puta charjap thip lapen ke alang li chini pa me alang li ka chini teng sinil tum phan nang than lo ne congress ke hai ke la ke BJP ke hai teng lo thang ka chapre ka velu po nil tum phan than pa me la se hadak arat se tame airlines pen ticket ke long abang phu phan bang ke vote ke jok la ke BJP phan ke jok teng lo ta la si hadak ake hai sar kiri rong phar nang ke ja mate nang kar jap ye long ar jap dun thip ji phan sin li hin pen tuning ri lo la pen ke kaprek homosti long APHLC atum kithur de nil to party president ha amrial e hal hai long nil ki pudunia thai athe manil tum sike long lo ke nil tum sike long lo por se hal hai long pa nil tum ki pudun je thai ve la pen un ana bang ke nil tum hin pen cherap dun ji la pen ke jong si mohet jong lam la nomination ke file lam nili jong si nomination ke file pen jong si chok che det pulang tanil pan action ku pi manang enji nang en tame hala ke nili hin pen check roi sita me rara pan bang han peklar dak nang ji alang li pan expel plot lo pu chot ke chok chi nili pan jong si action NG pulang te kupi por si nili pan action nang ke en ma hala bang ta rat pan than peklar dak nang ji la si nili pan jong si nang bok bom lang tuli ram ro hang pen si akai hai pen si tangka ka chuan pu jong nang bok bom la pen ke nili pan jong si nili rong khang pen nomination ke file dun ji pu pen pu men pen jong si tuli ram rong hang pen si tangka ke wan tang ho pulo tang te BJP tum sinang toy pulo tang te hadak haurak hat ken te haurak hat long ke party general secretary si nomination ke file dun lo la pen nili alang li phan thang kan ake nomat harun de muthe ke pangbar da malam chot nili alang li phan churu APHLC amahang kang mura bang lo lang like hadak ta congress apa si jok nang ji pu adim lo congress apa si alliance ticket kipi adim lo party pen aja toin lah hadak bang ke thang lam ave no nili phan bang ke lasi nili phan jos nang pui pulang te hadak ta putha lapen ke aprang si media court ti do ana phan na tum nil tum phan ajupia por na tum apona chipi ponthe ka por nil tum hin pen cardon apa jireglo cardon lapen jasemet pini nili tum pherang ke mai ke phanang ko aputha ka bake patumi hajong hamren DC office along non MLA kilik MLA election aparman nomination ke file GR ni last date lo patumi bangke tring ko rakit hom lasi nili phan se tame party high command pen nil to party lo APHLC pen lo nomination jog du nang ji pu nili phan nang pu bangke Saturday ajo bang nili phan than ro ma Saturday ni bangke nili jatta documents bang chisik long le det lo lapen ke puthot thor ni bangke Sunday pina Sunday bang ta nili jata claim ek theda lo amat si Monday patimi ke Monday lo Monday ni bang si nili documents ke nang jia sonan tame nili chisik lo lapen ke hadak nili tum hamren DC office along ke pali pustame nili tum apor palit plot la puta kali lapen ke nili tum
hadak documents cisik pon pepin pule pine kalilo nil tom hadak documents cisik ada fit sitame documents cisik ada fit nil tom hadak pelelo lapen ke pu alang li rong hang sang holo nomination papers sabang office along ing thom dam lo kang thom dam pen hadak ing habalong inut ke tona bang dokok nang padut long ledet had arlo minit dolang pu penamat nil tom aphan minit ing koy mate minit ing koy rap hobak do nil tom hana pang hong amasi nil tom apora teng enun long ledelo laso nomination paper kang ke andam abang ke long abang nilitum porteng pen ke long nei porteng ke long nei ateng pen long leder lo nilitum asap der chat lo lapen ang ton la documents long der apit nilitum puthot documents ki pidam thu nomination papers ki pidam thu returning officer par nomination paper ki pidam thu abang ta la apor lit tot lo pukali bajige thom chok vet bajige thom chok vet si nilitum pele lo sitame hadak Congress a candidate Agustin Inghi alang li tum pressure pipen niliphan nomination paper bang kenang padeng long lider lo lasi nilita hadak arona teng pen nili cedan lo hadak nilidak nang kilut kupine 3:1 PM pusante niliphanang deng nang ni sitame bajige thom par pelang lapen ke nang litum ang thek nai pulang nal tum long marsi dolo CCTV footage doji nililam tanang kroyan ne nilibeta nang dunang ne rat duman tame nilibeta nang dunang ne nililam tanang kroyan ne hadak CCTV footage do halalang damlo pande klar dak po sitame Congress a candidate lapen ke hadak abarim MLA mansing rong pi alang litum prestar ki pejok niliphan bang nomination pa deng long le der lo alam bang ke lalo lapen ke niliphan nang ache song apor lit plot lo pupen le niliphan na song takali apor palit plot pupen le na song takali lason ne nili thang ta nili pini press meet ta nili ke dunai ke nang ave lapen ke non la so press meet ke nili phaing tung tepik sidam ke phanang kok bang ke Agustin hi ake hai ajoine nili phanang kok lo athe nil tum APHLC amuni tum alang li hem kahumri dam pini kahumri dam penau muni tum do anur phan ke thandon je dhone sorong phara bang ke patumi hamren along BJP Ajen pu ceklang dak lo pusi alang li anur phan ke thandon alang li jongsi airlines aphan lapan si kache matha puson te alang li thandun de nang je polo athe nilita APHLC long do bom lang nili phan jongsi APHLC pen nang sor plot lo puson te nili phan nang puling ta halaket hang lam velo la si dak pen si thek dak mane ratum chini nang po dak rong khang bang ke Congress haidet sitame kachelang ji ke hak pichi ke beso to masi pe thepo lalo lasi hadak bang ke laan lo nili phan nang chok na thengji an lo latum ke hoy inut bahini tum la Congress leader project rong tum si ke hoy lo lake ha BJP tum si ke toy tang ho ha dispur pen phone call tang ho pu are apa mo nili phanar julo nili phan phone nang call lo langli nali phan CM nang toy long ma pu jong si lapunar ju set pula lang lita dor song do penili pana punai kena velo patumi ke kupi pola lang alang linje thawre lasi Congress atum BJP aphan ke parem unji ke lake helop pe galam lo nili inut independent di candidate ke lang independent pen punang kokpo athe political APHLC political party ke registration claim ke lang registered political party ke lang se independent la hadi lasi independent candidate phanjos an ka phere pone BJP ban koson se sedan hai po lapen anar ni tanil dom ke alliance ke croing tung te pik croi kre sa men nona bang ke rara theng no ninje dak po alliance Congress pen alliance bang ke nili hin pen bang ke mate nil tum hin pen bang ke croi thek the po theke isilam BJP pen Congress kaceprek kupilo di BJP pen Congress kupilo kaceprek ke lapen ke BJP aphan APHLC arar tum kupi polok ke kroi kre atheke keche ke beso phan alom pe thepik di keche ke beso phan alom pe thepik po pot pe ansi BJP phan ke jo padap kache song lo ke mati non mang thukbo Congress along Congress ta la son thak lo BJP son thak lo patumi het jong ta ha chini ding di bihari to message chalang toy
bihari tum bangke anar ni ili tum paneng ton he sita me patumi son bangke nang ton haider lo kupi podlo pulo te kongres ajoy ne lo kongres ajoy ne sineng toy han nang ton haider lo athe kongres nang karbido kamati karbi tum taneng ton lo lasso long si nang ton ni lipan karbi tum me thangra tum nang pu thangla ve sita me la ha bihar pen kevang akeng sang atum ni lipan kang ton long bang dilining dukpik komat ajoy ne lo lake alliance ajoy ne lo pen kongres ajoy ne lo lake lasi niliphan BJP sinanga toy ha CM tuliram nohang sinanga toy pu bangke lake alang litum ang thek ave te niliphan ang bok thap nang ne ang thek ave punang koklo athema niliphan sinar jusrong kalang pute pus nangkar ju niliphan ha dispur ben phone call niliphan number nampak lango rat phan number pak lango je dhonesorong pharaphan nomination paper ke pa accept ji phan ha dispur ben si phone call nang kele lapen anambar ala an anu pu pek lang no lapen ke nile to phan khai phan chema the longri phan chema the pusi nang blok lalo aprang si ilitum la EPHLC phan ke kroy rara tum ka chini genang sot EPHLC ke mang ko pilo plutang te non tribal mare keche ke be aso phan voter list pen amen kang than ji pusi laso aparty am hang ka pat theklo lasi kidam tang aning kan dame ESDC pen alliance do po alam ta dulo EPHLC ang bong pen lasi chingbai bom lo ESDC phana bangke ke biaso phan voter list pen amen kang thanang chedon dun de pusi kapang da tang de non congress asum chedon dun ni ma so lampot congress asum non tribal aso phan voter list kang thanang ji pu chedon dun ji ma lalu lasi ladak nitum rongkhang LA along bangke Agostining hi akeh aphan nitum deng thek the lage open sinil pudaji deng thek the pipot bulutang te alangli chukidam tang tame ajha ka karbi tum dak hangar site kache song jokre trok nikre trok akhe lo da kalilo lage alangli hemathik kup amarlo alangli hemathik kup amasira dak suluk so dak pen chenglok la dak penang kache song dulo ta alangli pinian nian sila hala so kache song long engka misi dongdam plakta ave lapen ke komane areng ahu ke so hospital dun parwi parai tawe lange bong pajir lok tawe lapen la ke doji kalisi la haya ke che ke bia so tuma phan langdam e podan te dak philang pi mata khirunia long ke agostina enghia khasi dim long ke cha lason candidate lason abang bhu pasi ilitum pahajima lasi pudakji ni tumke pudakji ladak rongkhang LA long abang ke kongres apana pidek the BJP banda pidek the ni tumke notasi pilabi dak itum lai PHLC ke kroyarat ke lase alam naik lang lapu loje lapu alang li ke damtang ex MEC candidate lo donesorong farake hai alang li ke amreng constituency pin ke damtang ke turun lo alang li phan central committee long inur bahani atum kipu dolo je nang li chisik dead note kopi bose lang li phan nomination papa jogi phan chisik dead note pu ke pulo tang te Agustin ing hi ke hai alang li lapuson si bidilang no ke claim jipu angring chini dun je chebi dro de jipu angring anta arlupen birta rip dun long la posi alang li panda chisik chedang non pusi pulo putek the ilitum ta mo men putang te donangji la so phan alang li phan pulo ta me patimi apora tengen pali dunun e pusi lam hoi bang pinang la lambang pangdak lo ta me apor ateng pali dunun e lapu kali hata kecheng pen mate advance pen alang li kili moben alang kita pulo coba putang te dak CC camera footage doji ala dak langdam putang te sini ji lalu si pinang ngajak dingpen social media long tamela puche hili saya son si dolo angtong tiak hai tame amri pen olam pinang la solam tani la sab sab klarang tu la si alliance ke do bang ni tum open si pudak po la ke chedon dun de apang da chedon dun de pulo la si angtong tiak hai amri pen thurun de abang ke EPHLC phan ke kroya rada tum nangli tuma bangke halada ke thurdun nangni lo laposi party mesenangji ahok lo party mesenangji laposi niltum tame thurunde lo pukok lo rada phan ke kroy nitum puwer lo rada lam sikroji la pen rada long si nitum me kai kita do pusi kai kita nitum cipuwer la pen rada long si nitum ke do laposi ambria bangke nitum thurunde de lo manitum elan te kroy dun halakali nitum ada ke EPHLC besi laso posi nitum hadak bangke pekdun velo party mesen nangji lasi ke damtang pen penang mo hala po kahita pulo bikrom rom harakai ta alang li pulo
26 constituency arat armu chingrum pet pen chingwai lo chingki chingwai lo non aphi kapadu sika chingwai bangke 22 constituency an besika che tong la pen ke alliance donang ni puke 17 constituency tum ke alliance donang ni pulo lata dobor iderlo lata dobor iderlo alang litum to lata choklo second adun thiwang thuli lo ticket ke pita lata katong hu mandelo bang megjang klip jirlo si cepek joy po bisar si bang jilo to lata choklo non party ke mekang jang si ke nang lo choklo ala hai bang ke choklo to ala dak bang ke amrita pasik ta kondelo dipu ta pasik ta kondelo dipu eleta la sinon ni to bang ke la pasik ta donde de lo hoklo ni to make na pen ke arona teng pen potang te party arona teng ni to me ke dam ver lo prang pen party ke mang ko pima hala si bang lo party ke mang ke non tribal phan voter list pen amen kang thanji la pusi party ke mang bang lo hala so teng ni tum ke chepar lo donde pin ke mang bang chilaron de pin la pusi bang thor lo la si la bang thor lo la pusi bang bom lo claim bom lo ni tum bang ke ata hala congress atum bang alliance ke do hala tum si party group lo hala tum non tribal atum bang ke cheke be so tum hamen kang than chidon dun ni ma chidon dun de la ke pudak lo la si ni tum bang ke dak rong khang ele bang ruile thor lo la da bang ke ni tum nota si pipo BJP banda pipe congress banda pipe lalo non ili pudam ji bang ke rong man meng kiku bahadi election bang islam lo congress haidet pen aphet kopi pot si ke cheke be amen voter list pen thanthe det lo pu ke la ke hasote karju ya ja kong velo ra datam lo thema congress atum ke bang ke cheke be so to ben chelang rap to party pina hang tan ben ke bang atum pen di dak ke do barim putakali tasi lake ili tum mohejong ta pulo congress aprang bang ke hempek ang pipe de lamat non bang nang pi nang pg pu hadi la so kamat ha bang hadi lake isi tharwe arong pensin lipang bar nampo nang li silam lo pining aning kan erong isiar tharwe arong bang isiar tharwe arong bang ke thorsi pe thelo ba muning bang ke dogji pu la so ning ke the la so ning ke the ateng pu lake sila pu ke man me vek lo ke mati lasi epong jo si thordak lo boleh tak lagi thordak ver po lagi lasi election munit ke non election ki thuratum election aprang kupima kaning je hai he islam kaning je hai halasi muklem de klem po hai dat lo boleh te tame election aprang jong si campaign hud jong si nangli ne lason election aprang jong si nangli ningje hai he perne mo election judet hai det apitame lake claim ai helu Islam ang tek nal tum hedi ho nang ji rat tum ang tek nai pulo nang te anu tim ta mobile phone order lo non ke congress a candidate dak det kalilo ha boka janta congress a candidate tum kar biarong campaign ke dam hot ar jurunon nang li tum apha nang pa hai det lo pulo tang te ke che ke bia somen ing than jima nang li tum ing than hai jima pu hadak jong sinang than hai he pulo tang te lake claim klelu laki sinili pulo ke mo pen BJP pen ka chepek thang ta avilu congress ke nangli congress fan ke thap mane BJP fan ke thap lo BJP fan ke thap mane congress fan ke thap lo lagi lasi pen mo pen nali tum pura agosto ni hichi withdraw di puna tum kosong se oh niliang thek nang than ik bola ke dam tang bithung along MSC election hot hala so hot congress candidate domave file don lo ke mati di hadak ta withdraw der lo hata isiang thek lo tasi non ta nil tum ang crack pen bir talong dun lo tame nil tum theng thip lo puke nil tum pupe alang li tum mason jadi patumi bang ning je lo tuliram long hang se nil tum phan nomination file dun lo punang toy pini bang ken nang toy long ma kali pu he pu la pen ke la an se ning je lo ha dispur pen ta phone nang le pu a number pak lango di contact number pak lango ra phan kopi polo pak lang hai dat ke nang li tum jong si a hok pet tuliram si nili phanang ke toy lo ke tuliram rong hang CM alang li sinang ke toy lo pulo tang te rada phan hala so phone number bang pe klang no ang thek ave pin pen ke nilita ningje me ke ningje thek nilita setame mohet jong alang li ke than dake ka withdraw ji congress atom ka withdraw ji pusi ka chisik la pen ke dam tang MEC election thal da isyang thek lo la pen ke non ta la ta pheri me melo lasi mo
la bangke non 26 an se pini ang thek long pa he la pen ke 26 a phit alang li withdraw hai hedet pusita me nang li ladak do pik lang alang li tumo ang bong understanding ke doji phan la si vote bang ke chepana hok nang nelo hai det tak congress hai det ta la ke bjp ke hai tenglo la si no talong jok rong memulo isilam no non jong si iltum MSC election ang ke lelo muning ke non jong si iltum congress phan adim pek det lo pulotang te hedi hala so apias mati apias tin long hedi ho latum ke ni tum congress atum amunit side de pusi ceparo ka pola tum ke ciri rong asan lo latum ke nang the bompo nang chodet pola tum ke lasi non MLA election hai bin ta chok pubang ke chok chi il tum ke wang ji lang si ke ong lang li tum